Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taram na uksari ngasisu mayamgi ngahak pothana na bagidamak anauba horror story amakak puduna laksari horror story sige maming Ayum Palage horror story sige writer Kondong Bam Lansenbi haujik taminarasi mayamgi ngahak pothana na bagidamak puduna laksari ba anauba horror story Ayum Palage Sini nang buta bro mapanda nga ka tholaw ne o laudo sarong loina lon duna khawbo matam hele dana mina hairam ne handak se lau chatpaga sangdabaga laudo matam hele dana ai angtu yeng luge nang angtu thora mawa khra sinaram ge haiba bilasini do parprap mapanda thola I kaidorage mapanda du da koi lau duna leibiri badubo hai lau daba yada duna tauribani mesin ngai duna leiringai da lau se sarong lon duna loina mang batare mesin ngai raroisi aphang ba khulang amada hekta khawalasi aikoi gi swaida sangdrabusune kabole kai rom da challaga angta hanglu ko asang ba mo hekta khawalasi mesin ngai raroisi ko aduga chak tu kharanga na thongdo agane nasa sing do pizaraga school matam chan salalo ai chale ko Santi Bilasini amasong Sagorgi masanupi ahanni makoi masil maufa ahumni Santina khwaigi ahanni BA first year tamle aduga mahakki hek makhada manau nupi aduna class 8 tamle khwai itom tomba mopa nupa aduna class 4 tamle masanupi Santina laisabi pharakpada mama mapa oiba makoy anigi nungsa yamna thizai masanupi Santi yamna ingtapi masang mataw fazabini layrak kwansangda masak khangdaba mising koisa saraba pakhang naha macha singna koisa chatpa uraga mamana masanupi Santi bu yamna cheksinna kanna panajai Sagorna Bilasini da tatana haijai sini aikoi gi laikai da masak khangdaba pakhang macha mayam mama hek aina thengnai ne aigi sanupi Santi se masak matau su fazai ingtapi laik su thawai yawi aikoi gi khulgi haunabi yum nganta panabasida mahak su khulgi chanabi yauki gadara adugane aikoi laikai gi magi mamanabi amani aina yaningdaba yawi ko haina wari taujai Bilasinina lairang salabadi khoimu inba hunu sani karimata khanbiranu adugumba isanupi nate masana loina gyan tarabani BA karabani kaino isorna laibakte kari haina tamlamgadabano di khangdre as isanupina masana pamjaba jagada masana yaningna mayum makai panba gaido madu fawbadi yening khreda o yengni karigi yengloidage nasa amatana tine nasa ahumni ne karino haibidi basibo yu thakpadu da khara lepiu Juda luptana sikriba se fana su yamlabani aikoi lekai asi khakta-dasu fana yamlabani khangna kariginoba yudo adum thakpiriba dubo asumna yamna nungaitana Bilasinina mahakki mapuroiba Sagorda haijai hai aduga sini aiwa mahaige makha lekai gi ina khunmamgi ne leirenjaugi machanupa maming su kari kobro khangde madugi nupa machado swaida yamna toina charaba uiko aina nong mayu ngaubu numitane apaibamna tharudana watho oini ko nasanupi da sukhra hayu madugi nupa machado mieng na yengma itau tawi masadu su nisa yamna saba mi mali mapa du su aikoina naha oiringai da salhuran bada maming phajana chalaklibani masa sisu mapagi I lobro kaino mieng na yengma chumde mamito ithak thakattana ko huran mieng taweba taseng bani ratal amasung mahakki mamanaba ahum mari ase phattabani sasi nabada amadi huran chinthi tawba ningonda khadrak madrak asigumba kaya tawbada mina haifet masak khangnaraba mioi ngaktani dubu ratan nadi Santi bu phajana nungsijai nungti nungmit khudingi
Nisa thaksin chasaluraga Santi khoigi thongal mapaduda hangat handa lau khongduna isai sakpuna Santi da nama thangduna karemnaba wahai wata kaya ngang sa i Ratan gi mong matawaduda Santi na Ratan bu hena tukut chai mamanabi singda masana pamdabagi yaningdabagi pau kaya amasu phongdokhrabani adubu hanba leite mamai thaba Ratan ngasisu Santi bu koilum lumli nong masu Ratan na Santi bu college dagi halakpada lambi da thattuna mahakku usit hawaidana tawbada Santi na aihak aigi nungsinajaba kanagumba amalai masakhang labadi takpige haiduna Santi na Ratan da mayek sengna haikhrabani adubu Ratan ikai khangdabagi hidak leite haibagum ngasisu Santi bu lumba amadi lambi da thattuna mahakku lamduna laugani haiduna singnaba leptri nongma Ratan amadi mahakki mamanabasing yu tapta amuk hengaurami yu thakpa loiraga ganja amuk thaklami yuga ganja ga nisada tapta na panaraba matungda ngasidi Santi namduna faduna laugani yumdagi oirabasu singthokani haiduna Ratan do yamna makhau phongna nganglami adagi makhoi mari muk sambal kansilaga sambal ahoba lituna lona changaklaga Santi koigi inkholamda phaujilaktuna Santi gi kagi maninglam thangba phaklang adomda tomina lumduna leirami matamadumaktada Santi gi mapa Sagor su maningda mapan thoke haiduna paraprap hek thorap ubada masanupi gi kagi maninglam thangbaduda miyoi ahum mari leiba urami Sagor na munna yenglaga kana no aduda kaidoribano nakoi kana no haibaduda makoi yugi nisaga ganja gi nisaga pudrup tuboi lakpoi gurung senakhi aduga Ratandudi khara henjillorabanina madi senbado kanna ngamdre upthu na tuduna sambal aduda amuk panduna lithokpa yadana leiringaida Sagorna parprap chensilakna makhung aduda farami aduga manangalado namsillaga o sini ibema mapan thoro lo haina kauraklami siniga masanupiga makhoi parprap pakhaladuna mapanda chenthoraklami adudagi Sagorna laikai huran ba phare haina lawbada yumlonabada leibasing chensilaktuna kaidorage hanglakpada Sagorna wari singado mayamda lirami aduga miyam mamang aduda Ratan bu mamai aduda khupakna ahumlak marirak thajilami Bilasini na mapuroiba Sagor bu khamdokle aduga Bilasini na ibungo nang kharasu henmalabani migi yumda mabung mawpa kana leite haiduna nang hek sanglaklaga sumna tawba maksidi yamna usinmande aduna ne nang sauno nang tawrubagi nang na phangjabani ko hairaduna matung manaw tawrabadi nathayado mangadabani haiduna Ratan do chalhan khre thaudo sigi wari se laikai amadagi laikai amada ningpung adum sandokre ikai khangdaba Ratan do imung manunggi ahalaman sing amadi sagai natai miyoi singna hanjin chaibada matam khara tumina mamanaba singa punna mapan thokpa ngamdre aduga amaromda Santi su ikai badagi college kadre Santi gi mapa Sagor do juda khara hainajabaga machanupina wakhal nungaitaduna college kadana leibado uraga amukka hena nungaitre mahakna Bilasini da hai aigi chanupi Santi sina hek yum pandriba fawba mapam ama khangdriba fawbadi ai kalse pothafam ama ikang khangloi dauri ichanupi sina mayum makai hek mapam ama khangna tangdangba ama khangna yum hek pan khrakandata aigi pukning ase tungde kari tholgani ai gyan tade kari oirakani khangde mahakini haibada mathakta mabung khutkan pangganba ma leibasu nate maupa ma leibasisu pikli hairakpada Bilasini na o kaimata khaluno karisu thokloye nangta yu thakpadu ta khara lepiyo ai yu thakpasidi hairanu ai yu thaktrabadi leiba ngamde ningol pokpa mapa haibado sumna matha sanabra khangde ai gi sanupi sina tangdangba ama khangna mayum makai hek pandri fawba ai leifam khangkhiroi
asumna murum murum solaga yu su khara ngawboduda tumkhre matamdo Sagor khoigi lawado khawbo loiduna thamle khara manung hanjinba mafam oibana masinde laiba lawsing loktribo fawbadi makhoigi do gai changba yade aduna sahi khudingi kechura paiduna khara thengna gari changlaba matamda hek hek nungaina yaibani komsi sahi gisu mi ama ani nektuna kechura paisinduna thamle somdana santigi mapa Sagorna Ratan bu phukiba amadi mamanabasingbu ikai phiruk khumankhiba adugi laman singge haibagi wakhal sapchana khanaduna Ratanna mamanabasinga yu thakna wari sanari ai lemna tokloi masanupi Santi ado masana yagi yaw yaroi to amuktang namduna chinglaga badnam sahangani madu kandata mapa do gyan tagadabani mahaki mathakta laman singba sakadawribani haira'i Mamanaba amana itaw madusu tawsi yai madusu pangthoksi aduga mahaki mapa makhoi yamna thamoi sokadaba thabak amaga leire he hojikse angang nani khangde ahau nani khangde labuktane lawlo khebagi charu thamba mai thadokpa kechura paiduna thamba mai thadoklambagi paw yamna tanaribane tawribani ne hojikse adunane makhoi gi lawodusu kechura paiduna thamlebane mado mai hekta thado urasi ahing de salaga kanana tawribano haibasu khangloi adudagi makhoi sahi ama chagadoriba phawado mai chakhrabadi mathamoyado prok chaklani wasu warani maranaina dum umorok mahi thaklubagum prok chakserani haiba makhoi wa noknei yai madu tausi lepnare sini nangbu taribro Bilasni do parprap thorai hojikse yamna phattaba chanabi amakhak tawrai labukta kisra paiduna thamba phawdo mai thadokambagi chanabi malai angang nani khangde ahal nani khangde ma chandran papi singado sahi mamina wana thabak suraga khonajariba phawdubu mai thani haina thariba singadubu maha mathibung pandaba singado aina hairisini amatang hek phabadane thakriba mayam do pulap kupkhalagane singhangadawribani ai amatang di phage ko yengo harisini hayakpada Bilasini na o phaba ngamloye nangi khutapai budu serang khawdo madu hek pai phawadi nangbo oina ne handuna ne jana phubiraga thambiramni hairiba serang khawdu ta thadokla haibase sungya ya deba ai warem ngangdu leiranu Sakto saksat lo silo sakto khara saraga ai labukta ahing lekadawribani matam khara labukta ahing lekta badi aroi dawri ko gari changpham lambi amatang bu hek urabadina lawdo satsat ei tho hawra dawani loksil hawra dawani maduna tri fawbadi ahing se khara sang da bayaroi dawri asumna Sagor do sakhara saraga sei mari kangkhal amanba masa amaga thangama makuta torchlight masa amaga pairaga labukta kechura do ahing yarik tuna sangna nambagidamak lawda laklami sorok maya da laiba hanana lawlo khraba lawpham amadagi saru namput khara holuduna mafam aduda paisenduna mahaki tumpham semlami kechura maya aduda mahaki tumpham semlaba matungda mahana purakpa serang mayom ani ado matomtana kanghau bora kharaga mari thokle adudagi mang aduna nungaina tumkhre numit asimakki namidangi pung 12 mak tarakpa adwaidani Ratanna mamanaba ahumga loinana lonna Santi khoigi labuktet pairiba kechura adugi manak tamna laklamni adudagi Ratanna makota maikhet lokthokuna lona changaklaga kechura amadi manakta leiriba charu sing aduda mai suduna parparap chenthoroklamni mamanabasing aduga maraina chakcha haurani angangsingna tharibani haiduna maraina khanjaradawani haiduna nokna wari saraduna makhoi hankiramni nongalabada lauthangna laiba misingna lauda lakpa matamda makhoigi paiduna leiriba kechura ado mai tharamba duda ipa pakhana chelaktuna Santi khoigi yumda laktuna pau pirei mama Bilasini na karino hairibasibo
Mapasu ngarang ahing lekpa chatkibani lau ibema angta sasi haiduna masanupi Santi ga loinana labukta yamna pakhana para chentharaklami makoina yorakpa matamda laugi akoibada leiba laumi kharasu mafam aduda yengduna yamna nungaitana leptuna lainaramli matam aduda Santi gi mamana ipa pakhana mapado ngarang ahingda kechura sangani haiduna chatkibane haina kapna hairaklamni adudadi leiramleba miyamado ipa pakhatnai karino hairibasibu haiduna kesura manakta tongana charu khara mai thakibagi maifam ut leiriba adomda changsinaraklami Santi gi mama amadi Santi do kanna kapkhalaklamni napa mana makuta pairakpa yotladuna kesura manakta charu maisa khebagi maifam ama leiribado khot tuna yenglamni tangkhai ama mai chakhraba mioibagi hakchang ama daklauna yot aduna hek thengnarubaduda mioi ado khangprek khangna karino tawribasibo mioi ramale hairakpada Bilasini ado wanthakre madudagi mayam changduna laikan nai Santi su tharo onduna mapabu kauduna kapli asumna nungai taba tabada aki tujungaba thaudawodugi wari ado mafam khuding sandokre makoigi khanbada mioi kayana makoigi damak mathing pangmusu langnaramni Santi mapagi mathau mangam pangthokpasu loikre Isorda yamna warauramni karana makta tawribano haibado Isor nangdi soidana ubiramgani mathamoida ratan budi yamna warauri thaudo wasida soidana ratan gi khut yauramgadra haina Santi na chingnari Santi ga mama Bilasini gasu wari sanai sorat namito da aikoina baton tawkibasu laite ita thajadana ratan do mama na bakharaga sorat yaubala I aduga yamna karem kathaina busittabagi mawongda kirup aingonda adum yengduna lei sorat loikraba matungdasu mahak chatkide thaba ingkhang yauduna leiraga asengba tanja yengduna aigi nakta changlai aduga aina haibe yaw natrabadi hena awaba kaya lakani haiduna usitana hairami haina Santina mama Bilasini da tamni thaudo wasida soidana ratan gi khut yaugani haibase ratan gi wangang sangang mawong matau aduna taklabani haiduna mama masa wari sanai nongma ahing ama Santi gi manau nupi ado makhong hamningi haiduna mase Santi bo hodorakhi Santina mama bo hodoktuna manau nupi ado makhong hamningi ngakta thokminarusi haiduna makhoi ahum thong hangdoktuna mapanda thoraklamni Santina makutta kendal ama pairaga mang thaduna makhoi ahum thong hangdoklaga hek thorakpada makhoigi sumang aduda makhoina uhauba mapagi maina sakpa loikhidabagi uhauba saktam aduga chap manana sumangi mamang thangba machil aduda leptuna leibado makhoi ahum chap manana uramni ima haina masanupi atombido khangau lauraga mama da kanna konsilaklami Santi su kibana loire mama aduga imungda amuk parap changsilaktuna thong ado gam launa thingjilami adudagi manau pi ado mapanda amuk thoktana imungda khudengda khong hamdo halle Santi amadi mama Bilasini labukta mapana maisa khraga chakpa loidana lehoba hakchangi saruk sang ado mayek sengna uhaubanina mado mamita adum uduna leramni aduga numidang aduda athengbada sumang matonda leptuna leramba sakta mado ningsing duna wari sanadur mama masado kapna ekoi baba do singamdana si khaiba aduda mahaki thawai duna but oina onduna laklebani haiduna wari sanarami numit tarakani khanmada makoi mama masado yamna tanjarami ijarami numit adringaida chak chathokduna numit hekta khibaga thongado chena lonsinduna tumina yumman aduda lengduna lainarami nongma numidang ama Santi gi maupa do arum kanna niklamni mamana ibema naupa se arum kanna human khre guli ama ni pijadrabadi masa se laihau handau mandene ahing sida Sankar gi pharmacy dagi guli ama ni dang mai cha salaga lawrudrabadi kamdauni Santina ima hojik asuk thenga kan sidabu
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯣ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯆꯠꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯕꯜꯕꯀꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅꯁꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯒꯨꯂꯤꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯞ ꯅꯞꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯈꯤ. ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯊꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ. ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯀꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯂꯩ. ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯒꯤꯅ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯇ ꯈꯦꯔ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯠꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯦ. ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔꯗꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯊꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯀꯠꯂꯝꯂꯒ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯔꯇꯟꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯐꯨꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯔꯇꯟꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯪꯂꯦ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ." ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯚꯥꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯔꯇꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ "ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯐꯔꯦ ꯚꯥꯏ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯔꯇꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯔꯇꯟ ꯈꯣꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯔꯇꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯔꯇꯟꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯎꯏ. ꯔꯇꯟꯅ "ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯔꯇꯟꯗ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗ ꯔꯇꯟꯗꯣ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤ. ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯕꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯔꯇꯟꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯄꯥꯎ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ
Bilasini amasung masanupi Santina Ratan sire haiba paw ado tabada yamna haraurami. Bilasini na laikhidraba mapuroibagi kothi ado lauthokuna masanupi Santi ga loinana Panji adugi nakta laklami. Panji aduna kothi ado kupna mahaki seda kai karino hotuna yamna kupna yenglami. Panji aduna makut tingthoktuna ma masagi makutto maduda tu sunglibado Bilasini amadi masanupi Santi da yenghalami. Yengu sakraba matamasida haksangi tu sunglibase sakina ani laikhidraba migi kothi yengba haibase taunadaba tawhaidaba thabak amani adubu nakoina mahaki saktamado mayokna rure hairabanina tangai phadana asibaga asangbagadi paw phaunaba yadabanina aina kari laige haibado yengningduna tawbani si hairaga kothi ado kupna yenglami. Panjina makhata na hairai ibema summi nakoina mayoknariba akiba saktamado nangi napuroibagi asengba saktamni mahakna nakoibu kihange khangange haiduna lakpanate ibema mahakna masanupi ahal asibu fajana nungsijai. Mahakna hinglingai matamda masanupigi mayum makai panba tangdangba amatangdi khanglaga sige haina khanki male mado ningba thungkhidaba aduda mahakna masanupi bu ngak selibani. Masanupi ahal asina hek tangdangba ama khangna mangna pamjaba kanagumba adugi makada hek mayum makai hek pan khraba matungdagi di saktam mase amuk hanna nakoina uba phanglaroi ko. Mahaki aningba ningba thunglabada mapok langwal amagi damak mahak susat khargani haidi ne. Bilasini do manga iliba phi adugi phiji aduna mamitagi mapi taithoklami. Masanupi ga loinana yumda halaklaba matungda ngaihaktang mama masawa amata ngangnadana tumin lainai. Adudagi masanupi Santina hairai babagi thawaina mapok ama talunanabagi damak yum asida aki akhang laitananabagi damak ima ay yum palage hairaklami.